الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى. Xana be ɲaŋe, a do be ɲaŋaxu batte, xima be ga gelli be ɲaŋaxu. Mpa digamu na daga be ɲaŋu filli a kamma. I su ni génération baane ya. Yani i su ni jota baane. I xoro do be, na xara do be, na canga do be, na lina yaxare ŋuti do be. Hari gari yaxaru ku be ni wutu, i ga ko ti yaxaru ku shaqiqatani. Yani yaxaru ku fa baane lumu wala sax baane lumu. Awa i kara do be. Allahu akbar. Hari i gi jidi, ker leɲi woro di le yaxare kita, ke xar leɲi woro le yaxare kita. I kani, i folla xunu me karay. Talma ga xanu i fata may xol ahbab ke qissa trinkani. Sere be ga qissa ke kuno daga ti mandi xaramoxo be, a giya xaramoxo be i mandi trinti. Qissa ke gilana xo kunta foni na daga. Soro ga dimma be xaramo kine muhadara ni merini. I trini nu cafayini warakati, yere mulli cafayini warakati. Xaramo ke ti a ti kota yogo janaza yogo ri katiya, bane yogo ri katiya. Fonda xaye ya bane. Amu jofe tanda xate sine. Fonda xayu gaba gudo bane ke batte. I bare ke korini. I kamana fure ke saralle maxo. I wunu. Lakin i ke yimme xaramo ke ti, i di falle koyi jatirege yogo ra katti fondan xaye yogo. Ay wunu antini serebe butenga bina noxonga. Toxe, e kamana ŋu aw yen xaru kutungu yeti bar. Aw yen nan xotonti kutungu ye. Ken konnan xaye, kebe ga wunu nan xoto kutungu, a di kapalle maxu, a kefiya i ga fureke wanxini. Yaxambane kebe i da gari katta kan jufe tan na sa kefe i kamana fureke wanxini. Ma i kamana kefe i fureke wanxini, i kamana ŋu ya xanjin kamana ŋu yi xo kambe ngana i texini. I kamana ŋu. Tani wor ma wu xanne ŋu kam sellanga. Wuyenti kamana kute. Ikhwan ahbab. I na seberindi. I na muɲindi. I na ti a nan ceberi. I na simmandi ti musonga kebe ga Allah subhanahu wa ta'ala noxo ŋa do baraje. I na seberindi musibo ni ngana hadamar men kitanga xaw seberindi moxo be. Lakin anda yi wuye keno xay wunu digame be ga laqa ken inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, al istirja, nan tunu Allah dango sagini katta Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Di sembe nta feranta ko be daganti Allah subhanahu wa ta'ala. A wuye ga fanke fini. Fonte bakke. Naam. A wuye ga antina di kebe contrôle be giya quoi. Xaramoxo ke fa ke digame ko. I ta daga. Allah subhanahu wa ta'ala. Nema ndana yari tanga. Allah na nga ke nema na. Seberi. Yigo kewo. Ya rajul isbir. Seberi. I ga ti an ga xi ke Allah na ga xi ke nema. Yigo ke ti a ti wallahi ya xi feti ke yani kawafi. Ke yimani i falli talla ko katti ko i giri jonko yi na talla trni i xala. A di juwa. I ken sima a xi ɲa faki a ga wunu a kamma kun. Ke wuye su su kamma, ke sonko su kamma, a xi feti. Allahu akbar. A ti fo na xaye ker du toxina ga. A ti naam. Nga xi feti walakin an cembenta a valeur nan xoronti daga nga xi no. A gi maxa sigi do xube nga xi, a xi ti maxa ken sigi do xube. Allahu akbar. A ti, sere be geri ke, be jage yani ke. Leminaxu. Gilli gilli leminaxu be jage yani. A terinka de. Nka palle ma yani. Xaran noxu. O suwan xaran do be. O suwan bogu do be. O suwan do o xaranŋinde be gilli leminaxu ma xore ngarni. Ke mane feti. Xaran noxu ke, o su yi taxunu soppa baneya. A ga taxunu soppa be, n ka taxunu ke joppa. Ke mane feti. O su yi sangana bara baneya. Ke mane feti. O xoro ken, ken ɲa noxo ŋa. O alaqa ke be gona xa me janga xo ke be gona xa ŋa ken xa tallan xoro do bati. Allahu akbar. Ikhwan ahbab. O toxo, o lanta fetene bakka me quoi. Haqqeti su. Haru haqqeti buccinde o lanti yana me fande. O nda fete bakka me haqqeti lamara ngana sere o na, comme kendra kino, kendra kino, anga sere o na lerni xano na me mu. Ikhwan ahbab. O sur taxarujun de ber dome. O xaranŋu ŋa, o taxaruju bugu dome. O sanawiya de ber dome. Baccalauréat, o sur de ber dome. Gel gelo le maxu. Dima be o su ger me ɲi jamiya ŋa. O surina me ɲi jamiya bane. A ti Cheikh, Ustaz, hatta golliya no ko su daga golliya, golliya ga bane. O su golliya do be golliya moxo bane, golliya moxo bane. A fa kamana ke moxo ko Cheikh ke. A ti Cheikh, xaranmoxo. Ke bane fende ke ngiti. Ke ni ɲi be ko. O su lerni gina yaxari bane. Yaxari bane romu, yugu bane romu, axi, ke saxe fabe romu, o su lerni keri xoxo do keri gina do sur yaxari, o sur axi banu yawtu yaqe. Ke bane fende axi. Naam. O suri axi banu yawtu, Allah subhanahu wa ta'ala i lerni o su arsaxa leɲi goro leɲi yaxara, di ke ku leɲi goro leɲi yaxara, da axa ku leɲi goro leɲi yaxari. Allahu akbar. O ɲaxaliyu ŋa, o kef be, o do ɲaxaliyu kof be, o do sinu kof be, ɲaxali nda kebe kito so, ɲaxali sinu nda kebe kito so, o so sinu ni ke. Xaranmoxo ke, a to kefi me fofo su. Yigande, o suwani yigande bane, o suwani ji bane, o yammeni domo, o ya ɲigeni domo. Hatta mobili, ya Cheikh, o kefi mobili, o suwani mobili bane. Wallo no dome mobili, o yantene domo, o yalli dome. Cheikh, o telle dome, o nari dome. Ken palle ille wunu. Yaxambare ke ille wunu. Allahu akbar. A kordu tigitini quoi. Ya xanji. Ke ga kamana kan kan baro na ken kiti. Ay wunu, ay wunu. Kan kan baro ci fi ya xanji. Cheikh ci fi ya xanji. A ti Cheikh, Ustaz ke. Est-ce que nger kebe su ko na nga sere kita dura ga xo ku moxo? Allahu akbar. Allahu akbar. Cheikh ke ti ke di ce ma dinga xilate. E ti ay. La wallahi. Sere su du dura ga xo xa ku moxo ke. Cheikh ke ti, Ustaz ke ti, i da Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, in ko. I ga wunu, i xawu. I xawu, xo yigo ke butte ke, a ga wunu moxo be, toxe ke ga yi moxo be. I wu do yigo ke ɲegal halan batte. I wu do yigo ke batte, toxe ke be ga yi, i xawu, i xa toxi da batte. Allahu akbar. Dima be o gu duguta gelle foro ke waxinde ŋa. Ustaz ke a fanti ga muno danga. Dima be o gu duguta foro ke waxinde ŋa. Yigo ke fonnan xaye ke a ri jonko yari katiya. A ri kati foro ke a ga kamana foro ke na fone na bijun kineyi na kala peyi. An ti na fay boxi, an ti na fay ketini wuye maxa. Ay wono. Na kamana axi ke na bijun kine na fone. Cheikh ke ti mi ke be na simana ta xa tele da batiya ko. A xa kalla da batiya. Talma ka ger sino ke be ko. A da ken xote falle. A da ken meli xote falle axe ke frenga saqa. Sere be ni ga hadare nga. I di yigo ke raga. I di yigo ke raga bakka axi ke kamma. I di yigo ke bagandi kudo ga kata salini e fure ke moxo be, a be ɲange ke moxo be. Sallen palle. اتجهنا مباشرة إلى المقبرة كي ندفنه. A toro joko katti xaburani ŋa. Ka legeru ŋa kudo i na firendi. Sallen palle i di joko ka legeru kudo i na firendi. Fonda xaye ke fure ke, maren tintunga. Fure ke maren ti dunga. I yan toxo a me ɲaŋe kene. Fure ke be maren ti toxo me ɲaŋe kene ga na seberindi. I ga kamana i maren me kene ga na seberindi. I ga korini. A ke ya xawi ku cere be ku ya fay seberindi ko ya xol ahbab. Me ɲaŋe. Me ɲaŋe valeur. Me ɲaŋe cigi noxo. Fa wallahi, ustaz ke ti no danga ka anni amshi fi janazatin, janaza mahmula ala al-aktaf wa janaza tadubbu al-arda khalfaha. A tan ti do bado filla ga do me ko ustaz ke a fa ken ko do. An ti bado filla gi ma bane, furu filla gi ma furu, furu bane gi kittun kamma, furu bane gi yiyen kamma, ay di batte. Talma ki yigo ke ɲaŋal halake xote ga a kota. Dimma be xaburan noxun ŋa. I ga a firni yigo ke kude. A kude. Ar duwawu ɲa i axin kamma. Ay kamana du yaxi ke daga. Furen purun pirindi falle, i gara bulu dimma be, i gara axi ke bulu. A ti yille katti kan ŋa. A di batte toxiya siri. Sinon ni ya, sinon ni kita siri ŋa. A xoti kamma siri. Biti fillandi laxa saran palle. I do janaza tanari katti, a bare tanari katti. I gi sigi bari fonnan xaye, fonnan xaye. I ti, an ti ni ga ke kamantu, ni sikka nan ti ke kamantu. Allahu akbar. A tan ti ni ga ke Yesu tu. Ke be xado ke fure be ga an ti ni ga ke tu de. Walakin te tu wori minne. Xaramoxo ke a fay ken ko. I kore simmene. Fabe be ga do, yugo xore be ga do, bade ke bata ga do, lemne ke falle. I di jonko i kati ke iri ken payi. Naam. I kento, i ta daga, an ti ni ke ga keto ade. Fabe kiri fay, yugo xase ke fay ni kati. Ay kamana ŋu, ya xanjin kamana ŋu ji dabatan, kamana ŋu ji dabatan. A da be tini, ya Sheikh, a tu ustaz ke wo. Ke be ga saxa ŋure wacca daru. A ɲi be ɲaŋe, a ɲi di be ɲaŋe ya batte xaŋe ɲa wanxeni. Daru. Ke. An do ke a ɲa be ɲaŋe ke wanxeni. Ke a ɲi xeme conkinnaŋa. Ke a ɲi kasankin kinnaŋa, iramen kinnaŋa daru. Xaŋe ɲi kapalle ma ke wanxeni. Ke a ɲi kapalle ma ke yele man kupra de te ŋa ra de no ke. A ga kamma na kasan kella. Wacca aya fa saxa xoya moxo. Ustaz. Ke a ɲi xeme cunkinna, ke a ɲi kasangen kinna, ke a ɲi iramen kinna, ke a ɲa ndima irame ke, ni axi ke wanxinna ilman kupa, aya fa saxa ŋure wacca. Allahu akbar. Daru leminaxun ŋa a me ɲaŋi ɲaŋi. Naam. Lenki, o fay wunu, o fa sonxon ŋa. Allahu akbar. Sheikh ke me yere, ay me wo ya xanjim de kay. A kura ko jide. Xufare ngiri bakka Sheikh ya xonga. Sheikh ke ti simme nanti daru ya fonnan xaye kebe gey kefini ya daru ke ɲa fay lenki. I gi ɲa, a gey kefini gi ɲa xigan xaya fay maxa lenki. I da fa ba tirindi. I ta kara kan moxo, kalle jofe kan moxo xadi. Allah expliquer ni nanga fonne. A ta fabe ke ta sage kati kan. Bane ke falla gari, axe ke bane, bane ke falla gari sage. A yaqqen di yiganden kine. A yaqqen di yiganden kine. Xa kori yiganden ke yigana. A xiri, a décider nanti i na xexe fina i na tuma. Laxa saran palle. Yaqqe kebro katte kude i na wundo xenxonga. Yaxare ni ya fati. Yaxare ni kallelle. Allahu akbar. Fami ya faki moxo kono Cheikh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fami ga ke kono Cheikh ke ra ŋa ay me kuru, a kor diga me gutten kiyani. A toxo ya xanji curana bakki ya xo, a toxo ya xanji curana bakki kankan baro. Allahu akbar. A xini bili daga dabe. Fo ɲalli gelli a xinŋa, a xini ku beni semben tongini ganti saxe fabe lakini ga xotos ku beni ga saxe fabe a xa xunŋa sigi noxu. A toxo mande kono, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. I ta daga, i xari jaabi, lakin sefe ɲimme xoti daga pour i na jaabi dono. Sefen xoti daga. A do sinon xote. I ta daga sebri. An na muɲi. I ta daga Cheikh. Fabe ke, Cheikh ke be ga wumi, i toxo Cheikh ke ma kunandi nan tanan ceberi. A na muɲi. Allahu akbar. I ta daga, bigira Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga Cheikh ke wo. A xini ku beni be ɲaw ko filli, a ni kafu me aljanna noxu. A ni kafu me kota ŋa. Mawla ke kira Allah subhanahu wa ta'ala ga gangundi nanti soro ku beni geri me xanu i ke me suba bunda ga i ni minde. I ni ro soro ŋo, soro ŋo ganti do a kota ganta ke soro ŋo palle. Ken palle i giri na lemine ke moxo gomondi, a wanxinde, a kasankande. Sago salle a kamma. Fotoron palle. O da daga xaburano. I geri fumbe ɲi a geri juwa gelli dono xaya. I da ga telleri ɲi a ya ɲi sere be gan xaw bulli, daru axi ke a mi ɲa ke furen kamma. Sere su i me fure tara su, gel daru mali fure tara su bula karanga. I da ya bula kare ɲa ta xallo mo dono xa xaburani. Allahu akbar. Xabura duro ye ɲa karanga. Ken xabura sere su buli dono ga a ganti a mi ɲange ke axi ke bage ɲi bula kara. I da ga bulu dono. I ti kele samantiyan. Gelli daru ma lenki, janaza sumeri, bane sumeri, sere sum bono xa a garni bula karanga. A ti, i mi kebe wori lenki kane. I mu do kebe walla. O di yan xadi xaburan noxo. Bi hodo. La hawla wala quwwata illa billah. I ni kitello teke, i le semante ti kena qissa de, qissa ke wa kawa fi dengeni. Allah subhanahu wa ta'ala di kofu be birenga, lemna xunga, xorenga, na ɲiler ni kofu, i furunga xaburanga. I bogu i kamana Allah subhanahu wa ta'ala ɲagi danga. A ganda arjanna ɲagi danga. Xafer ne don nema. I kamani ya xaɲi jusa. Bakki i kankan bara. I da kati amarin tintunga. I ga kamani seberni ni mujidi. Qissa ke a fayke. Ir lemna xunde ber dome. I suwani jota bane. Nan xoro dome. Nan xara dome. Na baccalauréat deberi. Na université deberi dome. Na ɲaxi dome. Giden do xoxori yaqu kusuwani saxe fame. Na ɲi lerni. Na ntaxu be kara kompe pa kompe kompe nga wuyini be katini. Na ɲi lerni, Allah subhanahu wa ta'ala ni suyi arsaxa ker leɲi wor le yaxare kita, ke xa leɲi wor le yaxare kita. Ke bane feti, hatta i mobilli, i suwan bana, i suwan ɲi rono dome, i suwan ɲi tele dome, i suwan ɲi ri dome. Annabu kebe walla. Ker be jangawo. Allah subhanahu wa ta'ala ganda be jangu ku valeur nga. Allah ganda valeur yo da. Allah gando ri soro ngiral xiyaman can kotanga. Kuberi ga me xana Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma la dhilla illa dhillu. Anga xikan ben haditu timra Abdul Karim fegi ke gedi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.